Tomoso amen, charchim un-e amekkri. Apor anerlo porphai isi, Jakhongpo arni lo apot angtang keso imek anta char un-e. Ireng birik nangkeman asonsi khru ang-ang, khru dopdop anpin. Lapu arni aluk kedopik ajok thengpi thengphrang ta kesang asonsi arvo anta klemkle dotheng. Irong rongni athengpi along ke jengjengnei ta kangreng ase palengdetset. Bonta la-an kathe-ang arni atur keso anta Banre aphan ke ingting thipsi pirthe checharchepin ason nangkacheman. Amahang ingting iksi Banre amek pen menmen arve nangkethe ahir nangtanpikpo pu an ason. Arni keso pen hapu jengjengnei le kangreng ase kelengdet angbong Banre ke kamatha aning kangle jonle amekkri nangburingsi konat ne kedam ketong kachingkhan amahang dodongsi ahem atovar along arjap ther amat aning kaseding pen kaningje. Vangserak non ti, kopi agari si nangkapachon chereklo? Sangpi apo, o sangpi apo, achethe vangvepin pen kehang pasikbom. Oi ti ho, agari ta ketong ahut teng-ai si ason nangke-ongdun. Banre apinan abang ta aning kasiksak pen pasimukdurbom. Athe gari la-an kapaplur anta plurpipe. Banre abang tovar along arjap thersi veivoi toi khangjang. Mantu si kedam longpo ma pu. Lason ahut ha tovar aber anatthu pen Banre atum arong inut asarpimar ta vangbom. Halaso asarpimar ta Banre aphan theklong pen ke kevang nangpaprap chetsi vangbom. Banre adung nanglesi aphrang pen alang kopine kethan lapen karju kangtung alam do asonsi sangsepin pen karju pangchengphitlo. Nahokdetlo di ne, lahenlo neke aphrang pen ta hadak osomar atum aphan ta kipuverlo, kopi a Guwahati Guwahata ma pu, nonke ning ante. Sarpimar abang lam kaningje jutjelang, bonta Banre apinan abang hem arlo pen hong an gari kevan theklongsi Banre abang sarpimar alam thandunpetsi, o ning, mo chingkibom nang, ketong jo pu amat gari arlosi hem pen barlo. Gari dambom ahut kesung aputhak Banre atum aphu along ke nonke herai arve nangkechok asonlo, athe hem pen Guwahati arongsopi dambom ahut Nagaon anta lelelang Banre atum agari tovar akok nanghenodaklo. Aning kasiksak, aning kejangje aputhak ke nonke lithu musilo. Lang kejang ahut le lang nangkebathu asonsi alangtum akasiksak akesung ansose nangdothulo. Kopi kosonsi keklemji ma Banre atum pinanso angbong chelangding anvetlo. Gari selambom ta mepipe. Sai jokje pen malomso aphi akopai ta nangchetongdunsi Diphu pen Guwahati kedam a-council a-bus nanglechetsi Banre atum pinanso arludunlo. Banre atum ahem ke Karbi Anglong Nichi anatthu Kheroni Terang arong. Asomar aphan kachethan chepari abang ke alangtum along rong isi atum ta kacharlidunthu. Ahem dukpik ta kali, plangpik ta kali, chorengchit. Banre apinan abang ke LP school athanbang lapen Banre abang ke ahut adak pen rat chari along chelangdunsi ison sonni asai choklemdunbomsi alangtum apok chepangrengbom. Banre atum asomar banghini vet, pinso inut arloso inut. Asomar banghini ta kacharli ahin mesensan. Api apo atum lana lahon kemesen ajok. Asomar thek nangji, asomar atum anong me donangji pu kaiketa alangtum kematha-e titi ajok chuning asopo matric asatlang ke-un ta mesen lapen non Tezpur alongsi pacharlibom. Alangtum inutvet asopi amen ke Sangpi pu. Sangpi ta kacharli mesen, asopi abang chonher hoi lapen kacharli pen kaprek ahin ta asapsap kethek do. Sangpi ke piningsi matric ke-un, ke-un kemesensi Banre atum ta aning arongpik chenamlo. Asomar banghini vet ta matric un pilapsi alangtum pini kamatha kachijang nanglolo. Asopi matric asatlang undet pen ke Banre atum pinanso angbong erui rui ni anbak doji, asopi aphan konat a-college si kapadunji ma pu kachingvai kaiketa. Chingvai chingsaisi aphi ke Guwahati B Borooah College alongsi Sangpi aphan amen thapdunlo. Banre atum ahem kaiketa chebohong chingchek ave, kaiketa aning arong bohong, chingnek chingnisi do. Bonta la-an kaike aning karong chingnek chingni ahem ke pini ke inghun binthipsi ingtingthip khangjanglo. Sangpi pen Sarbong aphan alangtum chinghonpik banghini vet a-osomar apotsi kaiketa asomar atum aphanta aning pa-oi-e alangtum. Guwahati keleji aphan banre atum ghonta isi ke nanglang. Agari ke kevek abangke iphoi atengsi padambomlo. Bonta banre atum aning ke non amat Guwahati lerokte pu ajok gari asap bak kanglen ilong longni armu kethappon anta kevek abang aphan aning kithi monit atum palang phrong phrongbomlo. Dambom ahut athim atham bibe sangpi apei banre abang amekhri nanglivoisi kachilu ingrengso nangdolo. Ahok pini banre atum kepho ason madu le pho ta amek pen arve pajangje jokje. Jasemet non banre aning along chiklo jon throk aphrang sangpi aphan Guwahati nangkethondun ahut alam menmen tong-oisi kachilu chikhang un-edet khangjanglo. Athe sangpi aphan Guwahati le padun nang pu alam banre ta kroi morem an lapen sangpi amat ta aning hanghe. Puthe sangpi abang ta apo alam charju nangji, lapu banre ta apenan alam charju nangji pu ajoinesi sangpi aphan Guwahati arongsopi nangkethondun chot. Chiklo jon throk aphrang sangpi aphan Guwahati nangkethondun ahut alangtum kachevang ahut sangpi amekhri a-arjan non banre aning along menmen nangchiklang hamsi bus arlo amekhri kiklo ente kiklolo. Apenan ta chinilo pini alangtum akai aning along kachorot kikru kedono ason ke alangtum akai along vangve pinlang. Laso ajok alangtum amekhri madu ta khang un-e chenam. Bonseta bus arlo kaprek amonit atum ta do-o pu ajoksi apenan abang banre aphan padoklo. Bonta banre abang ke apenan lang kangsam kemei ke kangsamjet nangji adim ke me akhri le kemei set asonsi apenan aphan langdingsi aning kithi. Nangloklo, chu pen padun nangne pu ne nangkipu, ne lam karjuji apotlo bo, non ke chetheklonglo bo. Amekhri birlang tangsi banre aning runhu pen ningjebom. Choklo ti, nangning chepangtangnon, arnam detlo ho sangpi apai. Neta nening kehang-e pen le ladak an nangpadun kalilo, sai jokje pensi esomar thek nangji pu kamatha joklo. Ladak methang adim jongsi pacharli pulote charlidun thekthe ra mo ke kaprek atovar lodun chokna puta kapherelo. College along ta thanbang atum ta dodo ave ave puta chethan hul titisi. Banre apenan abang apiso aphan kachebai ningje jomsi kaningje pangden thunbom. Banre apenan abang ningje thunsi iphoi achethepi vangsi puthot kaningje thu. Aoso ta la-an kachomatha hai ke pini arni ke nesopi puta kachipu katheraklo. La-an kachoklemji pu ne matha matse mathathe. Non ke api apo aphan amahang pa-iklun amek pachar athai avedet anta choklem hai oso ta. Banre apenan bus arlo aning kithi pen pasi murkutbom. Alam ke chiklo jon throk aphrang alam, sangpi Guwahati le padun nang pu chikroisi banre atum college along amen thapdundet aphi nangthondunlo. Guwahati arongsopi ke thangpangbi arongsopi kali, komatne idon erap le kedo ta kali. Lasi sangpi aphan hostel le padodun nang pu alangtum chingvailo. Bonta aphi hostel along osomar kedopik ajok adim longdundedetsi tangka kipi ahemsi sangpi aphan padun nangkoklo. Kethontam ahut banre atum ta asopi aphan kachelang tekang, chijinso tekangpik khangjang. La-an arongsopi kethe kaike monit akimi kimi kevang kedam, ha sangpi ta arta kedopik ta kalilang. Mo kopine pusita komat kelangdun abang dolang. Ajo phirlo sodet un-edet ahut pusita lang ejoi bak, dovai imu bak, komatsi kipidun abang dolang. Ahut adak pen hat chun ong ong, aning chir ong ong ahut sitame madu ta ahim iplang kipiji abang ta avelo. Lahai asonson alam haso ahut banre atum aning along dunopik khangjanglo. Bonta sai jokje tekang nangkoklo. Alangtum asonthot sangpi ta haso ahut kachirudun pu amat khangjang. Athe ha bihek pen kedo longle adim si non ke alang anuvet jangdun long pen kedo nangji. Laso ajok sangpi ta haso ahut amekhri kreng thekthedetsi do. Pei, ne novet ke kedo phere do, Karbi atum avedet le ne kedo de. O pei, o pei pu. Saijokje pen Banre atum ta asopi aphan tekang bor-isi Sangpi ta Saijokje pen do nangkoklo. Dobom dobom apor dambomsi Sangpi Guwahati kedo chiklo jonthrok plengtanglo. Sangpi asapsap phrangchetbomlo. Hithi kulat heihui ajirpi atum pen juidam vangbomlo. Lasonsi api apo atum ta irui pen iphong phongni, lasonsi phone pen birta che-enbomlo Sangpi aphan. Pini Sangpi apei apo atum kamatha kesung nang aret alam ke Sangpi Guwahati vang-et pen chiklo ijon aphi alam. Bonta alam keklang ke non chiklo jonthrok kepleng ahut. Athe Sangpi along damlemdet lote charli thekthedetji pu amathasi Banre atum ta asopi aphan mo kaphang-ok kangkir mate summer vacation ahut le ingthum dampi nang pusi damdedetlo. Pini Banre atum akai along kepho alam mo asonthot ke madu akai along le vang ta pirthe kedo ajakong bomvekji. Athe rong isi angbong pen nongme kedonai ahem. Rong arat atum kaiketa manpeng kipiver ahem. Rong isi atum kaiketa kero pen kachethan ahem pini ke konatne pen kevang atomon langno jabraisi pasamphri dang khangjanglo. Laso ajok rong arat along amahang kachepaklangji anta Banre atum ajakong avelo. Lapen Sangpi akaisi kaphere memenai lang. Pirthe along chiklo isi adim kep, chiklo longso aphrang pen non sun suri le nangbar seta Sangpi akai kethe-ang un-elo ason. Alang kepho ason ke pirthe hondun seta arang buchot binonglo. Alang kai ke non ke amethang amekhri pen chemongsi kangting. Keprai akai nangchemanpo athe lapu-an nanghumeme, pherememe, e-ok sojur akesung Sangpi kepho ke. Alam ke Sangpi Guwahati vang-et pen chiklo ijon kepleng ahut alom alam. Haso arni Bhomkuru arni, laso ajok Sangpi ta nahok ta damde, room arlosi ison sonni asai klembomsi apor kepadam. Apor anerlo porphai isi malom alang kedo pen kaprek aroom along amonit atum ta sangklip saide. Hapu Sangpi kedo ahem, ahemphu atum ta kesang. Kadokave ta kesang ingsamri ahut Sangpi abang ke table along totlunsi kopine asai klembom. Laso ahut alang room anghap komatne nangtheng klokkloksi do. Komat tong kevanglone ase chepavedet amatsi Sangpi ta chininedet ajok inghap ingpudunlo. Inghap ingpudet pen aphi ke inut ningkan 32 anbak pleng kaikai inut apinsosi kevang. Theklok pen Sangpi karjok kesik so kali, athe kaphere ta kedolo. Ajat seta inghap ingpudun tangdet apor lam ithe chingkidun nangpo pusi ingki nangkoklo. O dada, kiba kam ne? Angmun dururu bekesi nangkacheveklok bang akhai apinso ta adung arai lang-etsi kethakdun. O, আপোনাৰ ঘৰৰ মালিকে পঠাইছে, এইটো ৰুমত কাৰেণ্ট বেয়া হোৱাটো বনাব লাগে বুলি pu. Ahok ke ahok, Sangpi aroom tove mere hing henodak. La amatsi paselam nang pu, hobo nohole pu thakdunsi Sangpi abang hong nangkechonlo. Hong nangkechon ahut mere hing kaselamji pu aparok abang ke Sangpi aritum cheksi menmen angho dipthip amat inghap ingkirthip. Sangpi ta chartengpiklo, bonta un-edetlo. Lapu hangchit te nangpathi tekanglotji puta ketherso kali. Kaphere, kamanghu, keso eson pen eson Sangpi abang asap ta charteng un-edet khangjanglo. Kopi kosonsi keklem nangji ma Sangpi along abidi abidet binong. Kachepajokji kali, amekhri buphrupsi amek ingtingthip amat aphi-ar nangkaviloklo. Lapu laben pen alomso aphi ke Sangpi aperi parak kangthangsi mo pen mere hing nangkaselam aparok abang ke kedam angden thengkangde. Alomso aphi Sangpi aphi-ar chevangsi amekhri lihamsi achu vo-ak atar ban asonsi manghu tutotsu anvetlo. Alangphu along non kopi koson konat ajat ta alang chechinine. Ison pen pudamlo pulote akopai ta kelangno, akopai ta keme. laso ajok alang katherak nangji abangke rat det api apo atum chinidunde si therak jokplotpo, bonta alang non kopusi pirthe kedo ajakong kachelongpo. Sangpi laso akesung phodet pen irui rui ni madu pen ta chingkike, chethanthe inutvet dotsu dosu loksi arni kapadam. Alangkai alangning along non katherak kamatha kesung alang keso kakloktet alam aduta chinidunde. Ko-an aduk doloma alang inutvet si chechini chot. Jo pangthang pangthang narlo sini sini alang kamatha kachiru ansi apor kepadam. Lahai alam ahut penke api apo aphan chethandetpo pupu bonta kethanji pu phone ke-call ahut ke alang along ajakong avedet titi. Ajirpi jirpo atum aphan ta alang ahok alam kachethanji pu mathalo. Bonta sangpi laso alam kethanji ajakong chelongle lapen langme. Athe alang along non ke katherak kaphere aning ke-oi haihui lut-itsi a-ok klemhur amekhri chipabu phuk pen anpar alang ajat ta chininedetlo. Arta ta kangdungbok ajok aning ajat ta keme akeheno matha thekthe. Lasonsi apor dambom dambomsi chiklo jonthrok nangpleng rok. Apo apei atum kachetongdamdedet titi ajok asopi akai kopi kosonsi dobom ma ke chechininedetlo. Mephun lang pusi chechini chotlo, athe apo atum aphan kachingki abatai tin ta lahai alam ke angnim anta palongle. Chiklo jonthrok nangkepleng an aphi ke sangpi a-ok nangcheprek tanglo. Charli ahem kedunji ta non ke alang therak un-elo. Komantu pen none alang kapatu alam ke non ke arje along cherap hetsi nangklang dak tanglo. Aphrang pen non kamatha kesung nangkebat non ke pirthe the-ang un-elo ason. Non ke api apo, adon arap, ajirpi jirpo kadokave along ta alang chepatu un-elo. Alang non kopisi keklempo, ko-an arni pen lone alang kapabu amekhri ta alang kaiketa rat angno paklokle. Aning arlo le sok ketok ason ketok paso-ang sitame alang amekhri pachar chimche pabuve. Bonta non ke halaso aning ke inghang daksi alang amekhri api apo, adon arap, ajirpi ajirpo atum along anta kili dampo. Penap pen ason ke summer vacation po lapen api apo atum ta alangphan nangkangthum kevangpo. Laso ahut sangpi amahang chepaklangji ajakong avesi ison matha ta jutkok, ison le matha ta jutkoksi alang room along kejangling a-fan along cheveklinglo. Kopai keme halaso ahut ahem ahemphu atum rapdun renrensi pajokdun bor-ilo. Laso aphi banre atum aphan phone call pisi thanlo. Mo pen kachiru amekhri chepajangring abanre atum Guwahati lesi asopi kedo adim palelo. Alangtum kele pen sangpi aphan thekloksi ari akeng keklem aning katharun amekhri nangkipu pen anso angbong ta nangdolo. Palong angsong amahang chedip hetsi kachiru ahi-it chepado lam asangpi ke ajat ta ardulongle pin asonlo. A-ok tharun tet ari akeng klemhur amat amekhri si ape ari chepacham det pen anpar alang ajat ta chinine, api apo amahang lang hahe alang. Banre atum ta asopi aphan kangchek karju kapater tokji aning kehangji chingbo choklo, athe asopi aphan kachejinso anta alangtum chematha un-e pinlo. Ahok alam chini pamesi alangtum methang aphan kachejinso kachetherak nangdoronglo. Alangtum ajoine asopi akai kanahok, akai kangting nangkeman, lahai alam pen banre atum aning along sangpi aphan kachejinso amekhri chekhang un nangvedetlo. Itum kechokche apotlo sarpi kachelangdun thekthe ajoksi pini ke isopi sangpi aphan ke akereng amatsi itum ke kapathiji bor-i. La-an arongsopi kethe angbong itum non her a-oso sangpi aphan kebi tekangkok kehai ke itum ke hi-i thuronglo. La phone pen birta nangke-en chotchot alelo. Chechini chethek avepinsi bang angbong nangkejokdun. Ko-an lone itum asangpi aduk kedoji. Sangpi ape ne chejinso ong, ne chejinso ong o sangpi. Sangpi apo pinsopo aning pusita aning kerun hu ajok aning chekhang un-e si kachiru pirthe pen panghun lulo. Choklo Sangpi apo, itum jongsi lapu-an ning chepangduk pulote esopi Sangpi ke aning ingtangdedetpo, choklo, choklo. Banre amekhri chevensi asopi adung damsi ethevet kaningje, Pei Sangpi, damnang de, netum vang-etlo, nang ajat ta matha nangne pei, pei so chiru rinon, pei chiru rinon. Sangpi aphan amekhri venbomsi Banre abang asopi aphan chebaibom. Sangpi ta apei amahang langdingsi apei aphan pamcheksi untik chiru thulo.